курдук күүстээх буолуом, ыараханы көтүрүөҕүм, аҕам курдук быһый буолуом, уолаттарбын футболлуом, аҕам курдук улгум буолуом, түргэн тарҕан сырыылаах аҕам курдук сэбэр буолуом, ыраас чэнчис тутулаах аҕам курдук балыктыам, ыраах күөлгэ илимниэм, аҕам курдук бултуоҕум, куска-хааска сылдьыаҕым, аҕам курдук үлэлиэҕим, бүтэргэ буолуоҕум, аҕам курдук бултуоҕум, дьиэни-уоту тутуоҕум, улааттарбын эрэ мин аҕам курдук буолуоҕум, батыһа сылдьан көрүөм, үтүктэммин үөрэниэм, истибиккит иһин махтал.